Ahan Bamaktada Salai Story Channel ki mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taram na oksabagaloy na ikokno na khuyramjari. Ngasi su mahausagum na mayam gidamakta yam na nungairaba wari masa ama puduna lakjari. Wari asigi maming na Mabungi machan. Wari asibu thabirakbana Yoishi Mangang. Hauzik wari asi mayam gi mafamda kudol tamjari mayam punna taminarasi. Jingsang paring na koishinba piklaba khungang amada haumin kaminaraklaba harau tayambana thallaba awatba karino khanghandana mama mapa oibana phiji manigumna seksina sena jarakpa makhoi anini manglem amadi sana mabung masal anido sanari harauna chen chongduna manglem gi mapa birana khanghaudana kauri hai taribra noi ani sidala hauzik sanabagi matam nate Larik orasilo. Law. Angang anido bira buki badagi panas hananing labasu sana butok tu na laklami. Bira asi manglem gi na apokpa aduga sanagi na mapasong ni. Bira asi masing yam na pattaba na saurak labadi yam na sathi aduna angang anido bira gi masing khangbana yam gi na changlak tu na phagtharami aduga lairik sing adu mamang da puthuaga paba horaklami. Adubo bira do waman kibana angang anido bung hak larik taklamlaga uithakre. Mabung masan anido bira na tumtha kiba uba aduda ingitauduna sanaba setlasi haina amu hainirami aduga tumina sanafamda laktuna moi anido sanaba hek haubaga bira ado makeup tholaktuna masa anibo kauba amuk laklami. Madu ubada angang anido kiman khraduna miholgi khongjal yangkhalei aduna amuk anido Kina laklaga masa-masagi famfamda famtharami. Moy ani na famthabaga bira na phagi tawraduna makoy anibu hana nokhali aduga nokpaloiraklabada wahang hangba amuk hawraklami. Biragi wahang aduda angang anido senfam lekhidre aduna bira na sauduna angang anido dam launa phuthare. Maduda angang anido kapna Taadana hana sana bacha chena ingit tawraine. Asi haiduna hihik chingduna sanadu kapi. Moy anigi mataudu ubada bira amuk sunungairaktre aduna tapna themlaga hairi. Nakhoy ani lairik kanna tamgadabane. Nakhoy gi manglandane ekhoy ni hinglibase. Aduna nakhoy ani lairik laishuda thawai yauna kanna hotnaduna mai pakpa mithoi mihenba mi amamam oina ba hotnasiko. Asi hairam duna bira chetkre adunagi manglem na sanabu mapitay thokpiduna nungsina thembirami aduga bira asi laikai gi masin chatpa lairik yamna hairaba misak ama oibata natana kaithel damagi nupi ayingbika aki amaugi phijet leiteng punna yonminaduna magi nupi gi mateng pangduna nungai na masa aniga leiminajaba misak amasuni bira gi masa nupi thoinuna ahanni manglem ne iton tonba masani aduna Masa manglemga thoinugana laibiyu haiba makai laibiduna nungsina yoksarami aduga manglemga sanagasi thamuna mu oiminabana khasu khanagani nungsiyam nungsinajai asumna nongmadi sanaga manglemga mahaisangda chatlami manglem angang oidunasu matamgi chatnabigi irang chapchana khangba angangni aduna manglemna makhoigi mahai loisangda tamlibi meleibu lonna yamna nungsijarami manglemna sana Nangi na tame leida aina chithi ama iduna mabu nuksi aina phongdokhibane nangna su khara yangnaba na tame leida hainabiyone aidinga moi ko ibung melegi mapado yamna sathibane haba sanagi akiba matawadada manglemna machannabi sanadu themduna mi atai kana matada haidoktanaba masan sanada wa phajana melami Aduna matam khara leiraga manglemna sanada sithi halaklena harauna pau tamlare aduga sithi adu phaktoktuna paminaraba matamdadi meleina su manglembu nungsi haina phongdorakpa adu urami manglem haraubana ngamkhai lekhidre sithi adugi warol parubadagi asumna sahi khara leiragadi manglembu mapana mahaisang amada hongnabagi damak thorang tawrami manglem su nungaitana yum thadoktuna chatnaba sem sare Makhura amagida leiraga makhura na takpi tambiduna parikya thagadawani. Asumna manglem mahiloisang amada hek hongkibaga lairik tamai onsin khiduna melega lapnarakirami. Indrana. Ho manglem. Launi nangbo lairik aurari sine.
Parikhasu kushilaktre kanna honagadabani ko. Lang phang tawdana mata manghanba yaba nati. Noina afaba mi ama oirakpasini. Ai khoina ngairibase. Hoi khura. Ai kanna honage. Parikhasi mai paknaba. Asum tawduna parikhagi sanging loikraba tungda manglem yumda amu halaktuna leirami. Ibong, parikha kamdaukhia. Aidi nupine lamlapna chatpa yade. Ima pabungi manakta laigadawbani haiduna. Ibunga punna mahai sangna taminaningabasu tamba phangdre. Isan sidi karimata khanganuse. Nangsu nabungning chakna lairi aurayo. Meetei mihenbi oinaba. Asumna namit kumza kharagi matungda parikha haidorakle bira amadi magi nupi ayingbi. Macha parikha yaurakle tabada yamna haraujarami. Sana, nabung parikha mai paklin he. Horendi insang ahauba ama saminaragadabani. Imung manung aikoi punna. Nakhoigi ima paabada sutamuko. Horen ima zawbina kaithel halakpadane. Ngazao ama lerakladawni he. Asumna hairamduna hobi tawduna ayingbi kaithel mai kai pangkhri. Sanasu isay ngangangduna mayumda sanglaktuna. Mamaga mapagada pautamlare. Aduna imung anido haraubuna ngamkhay leikidre. Asumna namidang aduda manglembu thagat wahay phungdoktuna. Punna haraw na chak saminarami aduga. Sana amadi mamaga mapagado amuk yumda halaktuna wathanarami adubu. Manglem di famungda sanglaba matung wakal amada tawduna leirami. Aibu Meetei wakara hairamdaba yade. Aduna mahagaiga unanaba isan sanada pauchenkrage. Asumna manglem Meetei wakal tawna nungaina tumkhun tankirami. Yahongan ba manglemni nganna hawgatuna nupa oibagi thabak pumnamak tawba loibaga masan sanasu hawgatuna mabung manglemgi manakta changlei aduda manglemna Ijan Meetei do aiga unanaba horen tholaktaba yadena khara paw haibigira. Ahoi ibung adudi aisulake horen borakang hawjase aduna ibung nang sel khara yamna pura ugo ai pawda tamurage ba Meetei da. Asumna sanado Meetei manakta chatlami awat palaitana phajabi sawong saban piktak singtak tawraga marasi magun yam leibi Meetei yum yaubaga sanana Meetei tabro ai laiye mapanda leptuna kauri Meetei tari haiduna imungdagi parap thorakle sana oirambaduda aima nangoire imungda kok sanglakpa yadro sumangda lepaga leitraso ado sumla iro Lawai imungda famlaga wari sagise. Changaroige. Ado pau nungai ba mapura ine. Horen egi ibungna ine tharo sangbigi dukanda amukta unase pau hairusu haiduna laklibane. Meetei ikai raptawna nokmi tawse. Horen nung thelwairamda ai hobala age. Nganna phajana ke tharaga leiramoko. Wahai asi haiduna sanaga Meetei gadu nokminai aduga Sana mayumda amuk halaktuna mamagi thabukta mateng pangsili. Ayuki saksa thoknare sana waraduna ngihak potharingai. Manglemna masangi mayumda laktuna sumangda leplare. Sana! Ibim halna. Ibunga nang laklibra. Nasando potharamgani. Idom sa kaubirage phamuse sida. Siya haiduna mora amada phamhalli mamana sanglakpadadi sanado tumduna leirami. Ibima Nang butabrane nabung laktuna nang bungai hawine mafi marol su anan bangakta selawi kadai satawri bano noi anibo sana mabung la eta badagi phuk hogalaga ima ibunga iga borakang hoksaru ge ngasidi ibungna kongadabane haina khibane ngasai as ima ibung do sauram batare kuina ngai bagi ima nang selo ibunga wari khara sasinaramo ai loisiloge ba noi ani wari sarikanda Si haiduna mamabu themduna thoghankre aduga sana upudagi mafi marol ahanba lawthoktuna sesiladuna mamai mamit khenabasu kanna hotnajari somdana sanagi mamado mapanda tholaktuna manglemga wari sai nasando loisil horibani ado manglem noi ani yamna thengna kadi halakanuko matamse yam phatre nupasu nang khaktani yum thangnaba singsinaga yengsilibane Nang haina singna chatkadabani ko manglem. Phataba namanabaga tinabasu yade ko manglem nang.
Si haiduna wari sanaringai sanasu loisinba loiduna mapanda thoglei. Ibung, aise fazaraba yengune tu. Mangle masanda yenglaga phagi tawrei. Idomsa, ichen sibu kana lawdana asuk thiribanu sibo. Aikhoi ibungsa asumaini hekta harkane ba. Nangsu khaisu fajadengo. Mina faje hainarida toksinari ne. Aigi mitadi ibungsu yamna thi. Sanagi angangumna sawu mataw aduda mamasu manglemsu punna nokminai. Asumna manglemda madomsada chalukige hairamduna machan sanaga thokminarakle asumna wari sa saduna lakpana melegi yumsi yoruklami aduga sanana mabung manglembu khulgi khongnang amagi makhongda ngaihellamlaga sana melegi yumda melego wasanglami adubu sanana melegi yum yorakpadadi melei su loisinduna leirami. Melei nang loirabo. Lore those ima papung dasu nanga thabuk satminagani haidana hairamlabani. Asumna moi anida manglemgi manak tamna amuk laktuna sanana. Ita ibungka wari sanajaro. Aide ine tharo sangbigi potphamda bora sanaba ngairamlage. Ado wari dinu ngaihaluko. Asumna hairamlaga sana potpham tamna satuna tharo sangbiga wari saduna laikre. Mele aina pau kari mata hairaktina aingonda warobra. Melei warona khumlei. Aikhoigi mapoksa nungsidra. Napa oiba noina kari mata khangsil usinadana laikhrabasu nangi damaktadi aina kayada wazariba. Nanga karamba namita unazaba phangani. Karamba kanda nunghaiba mapau selakani khanbada thamoyase Laiman oirabane. Adubo khangbigadaba mina khangbiraktrabanina idom to mina wazana leisabatabane. Warufam satwe matang matam sakidabana nanga unaba phangkidabane. Adubo melei hayeng aini hekmatik sabagane nang aigi nakta thamladawni ko. Nungsibana inakta leiduna nungsiningai themlabada melei nungairamdaba waraujaramba pumnamak swai mangkibagum tawi. Manglem sor sangna hontharaduna tapna amu hairei. Mele ai le makhatam thaba amuk satkadare. Namit lepe. Ado nang phasa phasana leram ko. Nahani henbaga yade ko. Mele wa amataga haigene. Nangaibu mikuk khuding nungsina. Ahibu kawbo leitana ningsingbiu ko. Aisu nangbu mikuk khudingi natrabasu aigi holiba source na holiba makai aisu nangbu nungsijana ningsingjake. Melei mapukni nungsina nangsu ana ayek yahanganu ko. Lairikta pukning changna mai pakpa mi ama oina ba honaro. Aduga ide nangbu aigi hulliba mihul asina laiba makai. Melegi wado haiba loidringaida sanado ngaiba wamanduna kaurei. Melei loidribo lao noyani ngaibada aidi inegasuwari phaneyam sanarabane. Melega manglemga nokmi tawduna punna potphamda sangminarakle. Ine singjuga boraga kanghogada kharyamna pibiro. Ngasidi akhoi sanaga melega sa piana pijage. Tharo sangbi yam thuna semduna puthoklaga pirami aduga moi ahumdu sana sanana. Inegi singjuga boraga kanghoga sidi phajana hawi haidi bazani he ine onthokna haw khraiba. Inegi khutna thengu ba khuding hautaba leite ko ine loina hawi. Tharo sangbi nokse chaba loiraduna meleisu mayumda thinjin biramduna mabung machaladu mayum maikei tamna amu halakle. Asumna tha amatang khai salaklaba matamdadi manglemgi mingchanabagi damakta hairakle. Mama mapa oiba singdi irang langi asumna birana statuna mingchangadaba sesang pumna makpuduna mingchalure. Ibungo mingsu ipana chalame lainana ba barasune ngangnarame. Ipana hayengdagi laibala anina haisu hainaramabane. Aduna nangina finaron changadaba potlam sairam singdo namakto namana hana silangduna thamkrabane. Nangna somti yengselo. Ipasu satkadaba thaba khar lei chanaba tawge ko. Mapado thongalamda thokre manglemna.
Ima, chak loirabo. Chak lame. Sak sathoga aigi awat apa singdo yengage. Loire. Ima thibirage. Napabungdi. Thabak chakanina hairami ma. Phare adudi. Napabungina sakse kupiramage. Mama na hobe tauduna masagi sak saruktu thibiduna pisai. Aying biki masa ahal thoinusu miramda mahi tambagi laikhiba. Chahi kumza ahum surukle aduna. Maupa na yum thadokuna chatlamdai mikupta majin mopa unazaraga. Pukmen pauminazabagi matamsu phangkhidre. Manglem sak saba loiraduna mafi marol postai awat apapum namak yengsili. Nongan bagadi mama nangan na hagatuna ayuki tawadaba mathausing tauduna thabapum namak loisili birana. Mama, sak loirabo nangbo. Thank you ko ngan na yongno batausi. Sak thiba loirabane. Moi mapa sak sa thoasi. Ibunga do magi kanda laikhibane kaubiro maso. Bira masagi kada sangduna masaga thokminaraktuna mama masa ahumak chaksa thokminare aduga makhoi ahum satna nabaloi silingai sanasu sanglaklaga awat apa yengsinbi sanasu mabung thinba satpa yawningbani magi asinba thabak khara leibadagi yawba ngamdre loisinba loiraduna makhoi mari thongal fawba thokminarakle hawa gari ama lakpadagi makhoi tongkhatuna sanada nuksina yenglamduna manglem susatkre aduga mahai masingda mayonsinkre Somda bira amadi ayingbi posit phatabaga minaga pot laukraga selfie biraktabaga asum watharakle wari haibasidi imung manung oiriba sanahoigi imung da phau khangan khide makhoina ngamliba makhai hotnagani haiduna ajetpa phirep lauki tasengna maki makhoida matha sahanba paumkhidabani nowangmadi sanagi mamanasu sanagi mapot masai loisinbibada sithi mayam ama thengnarare Mama na masasi nupa koiraba male khanduna mapabu kaurami. Moi mapa, karom da leige somdam da lakpiyo. Thabak tauduna leiramba mapa da magi nupi na kaubadagi sanglei. Kari taurabagi nupi aibu kauribabo. Tu, asi yengo. Nasa nupi na losinduna upu da thamlamlibani. Aduna moi mapa na. Nang na matam sari kandane. Nasa nupi se khara amuk tawarakpiyo. Tanjasida sana thabak salubadagi halakpa matamga chapchanarare sana ubada kausilai mamaga mapagana aduga mapa tolenna masanupibu munna yengi adugadi masi karino haiduna yenghali mapabungi makhuta pairiba singdu ubada mihulgi khongjan yangkhalei aduga mapana sanada wakaya chaingangbadagi sana mamai lukthana kina magi kada changkhre aduga mamasu sanagi matung inaraktuna ibema Nupa adu kanano? Ima, aigi nate, ibungi ne. Aingonda seksina thamo haiduna sinarambane. Aidi kaubu kauthore. Ima na phangba soidana oirini. Ima na nangi na finaro loisinbada. Upu masida leiramena. Napada nangi oiraboi ningdana piraga. Warak hange na ngairamlibane. Isagi oidradi phare pothazaro. Asumna hairamlaga mamadu tolengi manakta sangkhiduna masana hairakpa paudu lona amuk tamjai asengbadi sanana phanalei sabi pharabasu mama mapagi mittadi angangoina adum uzaribani aduba tolenna mayambada manglemgi sithi singadu pisilamlaga ingkholomda yotpak puduna sakhirami matamadu manglem suti oiduna mayumda leiba tanja suni aduna mapana manglemdu kauraga phakthalami aduga Manglem da magi lina saba thau teba saisu adusu lauhanduna mapa biragi manakta phamhali saisu du ubada mangle mamit phaktu oga yengi wakhanda khali ngasidi soitre haina aduga manglem da magi lina saba thau teba saisu adu lauhanduna mapa biragi manakta phamhali che singadu ubada mangle mamit phaktu oga yengi wakhanda khali ngasidi soitre haina aduga mapana yamkhraba se singdu amamta paraga manglem da tahali Tanjadu da sana ibung haiduna kauraga sanglei. Mayai kada bira amadi manglemgi mataudu urami. Bira nasu sanabu uraduna sanasu kauksilami. Sana yam tana changai. Sana, nang na nabungi pau puthok pusin tauriba natra. Karigi tumina leri, sengna kumo. Ngasi na ngasi oire. Matungdaga masigumbasi hektarumlaba. Sei, aigi lisai se uraba natra. Nabunga punna, lichay asina nayang lenduda, santagadabani khanguhai.
Bira manglem da amu onsilaga nang hauji ithak irang da tawdaba matam natine larik laishuda nathau da puning sangduna kanna hotnagadaba matam nine arembada nupi angang koidana langdana leiba yabro ha ipana phajana hairinge sida noi wakhal tajoko Birana manglemga sanagada wakaya haiduna chaiba ngang batawbadu manglemga sanaga tamina yam kina tarami asumna namit kharani amu haukhre nongma yaifaraba korong namit amada ayingbinga na hawatuna lai khoiramjai yomthang nabi tathotna ayingbida kalakpoi kaiboy munna tumin ngasisu sambal marumdagi yengi tathot asi mahayam na haibi afaba wakhal machet ama phawa paktarbi lai sanabi nupini makhoi ase ingkhol nung amata da laiminai biragi masapiba amatani adubu tolengi masapiba di yaude aduna manglembu masani khanjai piba matomtani haiduna tathot amadi magi nupa yaimana makhoibu hanthani yengi makhoi gidi masapiba ahumni khukan pangali haiduna ngaksau ayamba matamda thi biragi imungna saitharakpa asi tathot ka yaimagagi khujin thorangsu yamna yawi makhoina biragi imungbu yeknabani haina khali makhoidagi bira hoina larik laisugi mangal phangbasu yamna heli sanga saubasu heli yaima ase kana sunate bira hoigi makhura thokpa amagi masani i marina heli yengthina basu yaimana tathot kadai de lege nangbo makhoigi mungani se kang khongsa hensi aigi tendo kadai de thamkhre semoi pabung sida leirabani kadai tathot na yaimada laitin gi oiba polam pumnamak pisili yaimana tendong da laiwa sonduna imungda yungliba ukhokten adugi masida kapsili larik laisugi mangal amata phanghaudabana makhoigi wakhanda afaba khanba ngamde mina fana tawba thabaktu phatana hekta makhali makhoina semjinba yaba semjilli imungani asida nongmasu yu ngauraduna masa phau ningthina satpa ngamdaba makhai laklaba biragi thongalda lauduna khatnaba hawi afabu kana lege thau laune lamba na siniega bira yam phingna akhoi nang na haribado biba ama yawgi yawrogi sido asida kari nungai tabno hai nang ne ichil ina oibagi I mari oibagi khut thadrabani changhoro na yumda yam thuna ijasa noi bu laune na pa da su ku sitana ngang lebasi noi lag tribo ijasa na khoi chawrokle na khoi gi na thona ullo masigi sakta nu shilwa masin manawse hatu ullo re I khengalakpagi haunabi asum aran khangdana masa ahumadu mapana haiba adu tabadagi bira hoigi mayumda hochin khiduna phunarakle ayingbina mangle dana sidi ho kana leibage mi hale ayingbina lawbudu tabada kayo lekagi mi chinsinaraktuna khamdoi mi singaduna anganga moina thaksi khasi su yawde mama mapa sakta ati singsigi maza singse yengune kaya da phatribano mapa sawa sida khut thaba ngame habanida hayeng sarolaga mi hatawri magi masa singase laikai miyam aduna khamdoktuna khanaba adu leplami ayingbina moi babu kayam soke is ingak ta ngairene moi mapagi kokside atai di kadai de soige lengano moi mapa asokpase phisina amukta yetke hana yam sopana tine mama nangu pakhat khinu kedobaga asuk thina soisibu sokte haine ana leng sang da se moi mapa laikai gi mi kharaga loina duna ana laing sangda ayingbina yadaduna namduna birabu puduna lagle khanabagi tanja se tolen amadi manglemdi khanghaude makhoi ani maningi inkhonda mana masing thanabu kanna honariba matamni aduna ana laing sang sakhraba tungda mapa masadu yumda karakle ibem halna thokiba warol pumna mapa masada liduna khangali manglem mapa bungu phuita bada makhoi busu phuge haiduna manglem hagotlami adubu madom sana matang asi sadri haina manglem gi asawba adu phathabirami tolen su sawba nangam khai lekhide mayamba bu phuita bada makhoi busu para ama tambige haiduna phuk hagulei kadai satbiga dawribano taptha ko se mukta adugane sa moidi laikai na warak hansi makhoi na panghen henjilak pangamoi ado itei do ana laing sang da sakhibani
Aisu moi papung lakpa ngaijaram libani. Ngaihak yaurusi. Tolen amadi ibem hal mafi marol hongdoaga manglemda yum sangamu haiduna sinaramlaga ana layeng sangi maikei pangli. Birasu asok mafam aduda hidak langthak hapiraga chagadaba guli kharaga leiduna halakpagi lambida masin manaw thengnarare. Ana layeng sangase panglap-lapa nate khongna sathok sasin tawnaba lambini. Tolena mayambagi khutbu sambiraduna yumda amuk halakminei. Somdana yai madu lakjida. Legai mi sing sina moigi mi sang changkhibaside adubu khangani noi na punsi singado mathak makha onge phatkidraba minu khak ngaktani makhoi bo awa ana nanghanba chummi lemna leithokum sinupa namit nini rom haukraba tongda yaima matai manawna mahai tauba yaba tawduna biragi imung manungbu mangnaba silei sajat lamsat thaksi khasi kaijadabana Lai buki na sasaba mapugi mingkhay dabu sonzaba imong oibana. Pataba daw silaklabasu. Lai gi matik mangal na kanbana biragi imong ado pataba thokadabadagi. Kara makhay di ngakthokpi asumna chayol kara among hawkray. Ima! Ima! Kadom dalayge? Ibunga! Napagi pamangda potloy siliye. Sidala o somda. Ima waramani pothabiro. Pawasu tumthakraba male. Adoima, aina fanaba yengsilage. Pabung sungam drabanina, hayeng di sanaga iga pot yon basi yaubige. Manglem na mamagi mateng pangi aduga mama ayingbi, ayuki sakngan jaraga pot pamay kay pangkri. Mapagi seba tawbiram laga manglem na masanbo hauduna, mamagi pot pamda amuk thunglare. Kaitil yawrakpadadi misu yamna chinduna layrami, aduga ayingbigi posay singada, khangna sanaba sing laktuna loyna sulaybirami. Aduga, mi singduga masanapa manglemga sanagasu sakhang maikhang nahalami asumna chahi kaya hawkre potsit hantharakle chakhwalakpagi khongjilsu nongmagi hengalei asumna nongmadi sanana ayuk yahawrakpada nupa amaga nupi amaga mama saubi hoigi thongal la sanglakliba adui mama saubi na makhoibu imungda pusinkhiba adusu uhawi mahausagum khangna sanaba mi singla iboi khanjei Nong madi nong tigi potpam halakpa matam aduda, halaktaba aduda, yumgi mi singada yamna pakatnarami adubu, mama saubi amadi mapasaw ahingda oy na halaklami maduda tolena. Tasaw, karigino ting na halaklibade. Tasaw, yum asibu, hadok patarine. Iyamba na mingondagi shell karapusilubane, singbangamtra. Matam kara mirot oina leiraga sel tanba chalake yum ase nang nik yengshin hawro nayambadi yum masibu thadokduna chalake asumna birana kaptuna awabu wari kaya ama tolenda tammi aduna machin manaw kapminai machin manaw gi nungsinaba mari adu ubada aying bisu amuka hena kapjai imung anida ahing nongyay matamduda pukmen pawinaramduna Yonggi so adu tolenda piramlaga birana neglakpa hawa gari aduda tongduna chatkre sana sa thokliba thodok singada pumnamak uki adubu kapsaba natana atai pambai kari sulaikide mi oibagi laibak ase khuba khunamne nungairamba imung amana nang tharakpa waduna talaklaba imung amana nungairakpa haibasi aikhoigi laibakta tamlamlaba male laibak thina tamlamkre Biragi imungdu awabada tarabadi khanduna lairiba mioi singdi maka phongdana mapukningda kalak pena harawnaki masipumna makuba phangki sanagi imungnasu nong mahauki nini hauki matamna kanaba sungaide aduna laklare mioi kaya sana hoida ipopisakna kainamta hangjage yum asibu biragi manawgi yum oibiraba natra mane kari takpigadaba Ibo pisak na makhoidagi laukiba selsingdu kharata oirasu pibiyu magi nupi masayam kana ngamdre layeng sangda punanaba sel sudre haiduna tolenda ngangduna leirami tolensu imungda sangkhiduna sel khara puthokduna piki asigumba kaya kayani nongmagi laklibase adubu tolena ngamba makhaidi khara singdokhi mayamba bira hoidasu sen tanba yaba thabak ama taunaba sel yam piki adubu sel singduna birana Phana kanna lalol itik tawduna hotnarabasu amang ata adum tarami
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯤꯔꯅ ꯃꯤꯔꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯤꯊꯤꯗ ꯀꯥ ꯚꯔꯥ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯃꯦꯂꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤꯀꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯁꯨ ꯎꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯄꯔꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯁꯨꯇꯤ ꯄꯤꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯛꯀꯦ꯫ ꯕꯤꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯇꯣꯜꯂꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯡꯅꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝꯁꯨ ꯄꯔꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯈꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯃꯩ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝꯕꯨ ꯀꯥꯜꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯃꯩ ꯀꯥꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯇꯨꯝꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯀꯞꯄ ꯐꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯇꯅꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯦꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ "ꯏꯕꯨꯡ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯣ, ꯃꯥꯏꯗ ꯄꯣꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯛꯅꯒ ꯊꯤꯕꯅꯦ, ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯐꯪꯒꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯁꯦ." ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯗꯅ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯛꯁꯤꯅ ꯈꯠꯍꯜꯂꯤ꯫ "ꯑꯁ ꯅꯥ ꯌꯦꯡ ꯆꯥꯕ!" ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ, ꯅꯆꯟꯅ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯅ ꯀꯥꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯣ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯣ." ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯑꯩꯅ ꯃꯦꯂꯩꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯣ?" "ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ. ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯕꯅꯦ. ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯪ ꯄꯣꯊꯥꯖꯍꯧꯔꯣ, ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯑꯒꯦꯀꯣ." ꯁꯅꯥ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯉꯥ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯋꯥꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯉꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯕꯒꯗꯤ ꯃꯦꯂꯩꯗꯨ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ "ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ? ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯄꯨꯡꯐꯝꯗꯤ ꯍꯦꯟꯕꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯁꯣꯏꯅꯒꯟꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯪꯂꯦꯝꯁꯦ." ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯦꯂꯩꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ "ꯌꯥ! ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯒꯦꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯩꯅꯣ? ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ. ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯍꯧꯔꯤꯁꯦ." "ꯁꯥꯎꯔꯅꯨꯁꯦ. ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯦꯂꯩꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯗꯨ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯖꯩ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯃꯦꯂꯩꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯌꯧꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯦꯂꯩꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯃꯦꯂꯩ, ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯕꯤꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯁ, ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ. ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯕꯣ? ꯍꯥ? ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ? ꯏꯁ, ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯅꯦ, ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯒ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥ ꯊꯣꯛꯂꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯍꯧꯀꯣ." ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯅꯦꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯇꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯏꯅꯦꯅꯁꯨ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ." ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ "ꯏꯇꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯅꯦꯅ ꯉꯥꯡꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯖꯔꯤꯅꯤ. ꯀꯦꯝ ꯈꯟꯒꯅꯨꯁꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯨꯕꯅꯤ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤꯃꯛ ꯆꯩ ꯆꯥꯔꯅꯤꯅ." "ꯀꯦꯝ ꯈꯟꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯏꯇꯥ. ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥ, ꯊꯦꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ." "ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯏꯅꯦ ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯕꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯔꯨꯁꯦ. ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ, ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ."
Asumna nonganbaga tharo sangbidung asidi posit iphat phate haiduna solikan aduda Laisnaga melega sanglei. Laisnana Ine singjuga boraga kanghoga do khara pibirauba. Hoi pirak lage. Ita ai dinanga manglemga khangnabasa khangna haningde. Makhoigi imong hauze onthokpagi phibamne. Nang wagani hayingwai leiminaraba matunggisu khara khalo. Nakhoigi thaka moigadi yamna khetnari hauzikti. Asumna Laisnana meleida haiba wasi nakanda singju sari binupi masa amana tarami meleina. Ahegi ifamdadi lairaba inakhunba leite. Aduna ita aina nuksijariba mahakka punsigi khongloi oigani. Imungna thenglabasu ai magi damak lepkani. Melegi pakhumda tabada Laisnana nganglabasu lawaroi khangladuna pirakliba asa thaksing aduda oina mayon silami. Aduga saba loiduna yumda amuk halaklami. Moina satkibaga nakanda famauba nupi masa aduna manglemgi nakong yaunanaba pau asi tahalaklami. Aduna manglemsu magi awaba adugi khallaga meleibu puksil hongkibana su phare. Laira masa aiga leiminaraga hena wanabani haizaduna manglem pena kapjai pangdaba nupa amagumna. Aduga namit asidagi manglem meleida pau su phaukhidre asumna Tha kharagi matung meleisu yumgi mina ngang basaiba hemanbadagi nupa amaga amuk khangnakre. Aduna hauziti melei manglemga lapna khirami. Manglem sudigi matam loiraduna magi leifamda amu hanki. Wakhal nungaitana leiringi matam aduda manglemgi mamanaba tozo lai. Marup loisindribo ngana loisilamo harga loirabane. Kayam nana satawribano yuthaku satbabo. Imungi awabane melei kainabagi maisakne waduna leiringe aduda tozo na hauduna manglembu yuthakpa tambirami. Nongma manglem amadi tozo makhoi ani yumlomda laklami pochei yumda thamjilamlaga ngeha koithoge haiduna madom sada hairamduna thongalumda thokpada sana thengnei. Sana nang paisa yauribo yauradi khara piramoy. Sana na ayabu paisa khara mabungda piki. Paisa do lauduna thokre aduga yumda halakpadadi manglem yu thakduna halaklami. Manam sidia yuga thaklaba ko ibungna as yengingde ko ibu nang adu baina ne matungdaga thakanu ko as tali chanang sidi adu nang idum sa hoidadi khanganganu ko. Sana yam sauna tumina sangkhiduna mama da pau tamjai mama na amuk mapabungda pau tammi. Aduna makhura tolena manglemda yu thaktanaba yamna chairami. Manglem magi makhura na ngangbadu maruluk thana matung tawjar haijare. Madu tabada tolen chaiba leptuna manglembu pothanaba hairami. Asunna namit asi hauki anduga nongalbadadi manglemna sana ubaga manakta kaushili. Aina haidokanu hairaga haidokaneba. Nangi paisada hayawai sakawbada aina khangna isangine pot asauba mahapirane. Singarai ko haidokpagi. Hoi, hayengwai haptoriba poto kayam chawba haibado yengba tare. Asumna sanasu melegi pau pumnamak tarabani. Meleinasu manglembu warauki manglemnasu masamatik chadabanina lapthoksei. Pumnamak ase sana uribani. Aduna mabungbu pukning harauzanaba phagi tawduna mabungga leiminasei. Cha se ingkrani lao ibung. Ibung tozo su somda lakpiro cha thakse. Sana cha do bithonu nungtigine aikhoi lake mu haiba tare. Noi dagi saba se yamna hawine. Adu nei taw yawdrabasu ai theko. Makhoi humang dongminei adubu mi oiba ase awabagi manaini phataba thoknaba khudam sangdam piba hori lekaida. Khulwa madalaiba mamanaba luhongbagi sebau thunglare tozo amadi manglem yamna harauzei. Ayu angan badagi setna sanaba punamak thaurang tawduna thamjei. Tozo sumagi gari masada kanna sengi horen punaba manglemna. Kharata adi yari gari do lang trick langi mit puthene. Herai taw nupi phangdaba khoidi isa na zataba yade. Itaw hoigumna chenglo so hendong na phajaude do. Khara thagladi yari lusilosilo. Ibung phaijom pungyana chingba somda puthoktan thamlabani ko. Hoi adoisan Horin di tumdabi ay lakpangai ramuko. Asa athak athum bahaw kongpak amane aina nangi purukti se tumlamadi saba phangsarai ko. Masanda asumna hairamduna phirol singadu session bahaw kri
Tojosu laktuna parap sesili aduga makhoyani adu harau luhongphamda thunglare. Manina karino du thinglei dubo saisen pai ni mingsel pai ni na noi aina kansilaga thing lai dubo noi ani ne khadi hamelabani ko imana ba mayam loina saunarabani Tojona ngalli ko yamna nate haujing nupi do nayum sida puruk ninga baba ngakta ngari laktoba masida sida manglem sungai re nang sungai re puruk hekdu chaiba ahan khara khak thunglabada ngari habanida moi ahumase mahisang amata da taminarakpa luna tinaba mamanaba ngaktani mani su keba loiduna mafi setkre luhongba adu dhumdhamni mi yamna tilli luhongba loiraduna bor oiriba manina mamanaba anibu khamduna yu punna thakminai luna tinaba mamanaba oibana manglem thaktabada nungairoi khangbadagi yu du khara khak thaaga tokle tojodi phana ngaure manglemna ida gari segundu piro ai thorage phajan tong ko tahulahongni yani ba kem tawre ai ba ngang dona lohong badami yamba maramna gari yamna chili asin ba mapadu lanthorakle khongnang amagi mayada gari asoba thoba nupa amana safukanna manglemgi gari da thomjili nupa adu hanna yinglamdabi gari adu khongjel yangna thoraga chakre makhol sing adu tabada legai gi mi sing thoknarakduna asokpa singdo yengi adubu yamna thina soklibada kanamata layeng sangda pukhat pina bu wakhal tawde yengaga leinai kanagi masa masuno khangba yauna bra hangnaduna masagi gari leirawasu manglem hoibu pukhat pina balai khide paw pinarak le yum singda tolen hoigi yum dasu legagi nupa ama laktuna paw asitam lami paw asitawada tolen amadi ibem hal masa pumba tu chungi wangang bu phawba ngam khidre sana su mapung sokle tabada masadu pakhat khibana masa pumba ni tolen amadi magi nupiga masa nupiga do khonglei thuna manglemgi manakta lai adubu pukchil chawba nupa amana makhoibu layeng sangda bukhat khre harakpadagi layeng sangtamna amuk lakle aduga tolena layeng liba nupa aduda ipa pakhana ibungo isa karam tawre khara pharabra tojo na karam tawrage babung manglem de mihul phangtre nupa masa amadi ekhoigi sida layeng bangam laroi haiduna atopa layeng sang amada pukhatkre magi phibam so khara lui lai khuraminase aduga babu manglem de yumda puthakhina batause chawhanna saugalei pukhalakpada ngariba mibo karimata yengbidana khudang paiduna mihul lektre hariba kaigiro nuini nawase namdana hatorine ha chawhanna layeng liba mi aduda khuthagi tawbadu ubada leiriba mi sing aduna sensinduna khamtoknei tolen amadi ibem hal amadi sanadi Mabungi asiba haksang leiba adomda sanglakduna yenglubada sana wanthage tawi mabungi fibamada ubada ibu karimat una ikhoide uhalise hogalo yumda chalase hogalo ibu yumda chalase haibane ima baba ibung si hogdo yumda chalase hayo ibu hogalo ibu hogalo nangbu na chalai ngonda ngaya mo haibadaine ai lae ibu mit pango ai lae ai koi laga kangsil sana tabago tamena karigi lairibano hogalo ai koi bata lamna chatba yaroye hogalo ibem hal amadi sana ka dagi thor u haiba ya khidre kapna launa bagi khonjena layeng sangado pumnin nili paw ase mapa biraga mamaga dasu paw bikhrabani makhoi su yawraktuna yumda thunglare laikai mina makhoi busu phana puna duna leirami angawi haidu oire mama oiribi ayingbido asiba haksang yumda putharakle manglemu nungsibiba miyamna hangba laktuna sumangdagi thongal phawba miyam singlengi ayingbina imagi bungo nasung namana basing na nang buang balai si ubro makoy gi marakta nang sutil ko karigi adong ka na chat bano
Kana yenglaga lehu haibano. Imasu isagi batong ilaglage. Hey, asiba ko balay. Mama ay busulaw sinbiro. Ay suhing ningdre. Ay busulaw sinbiro. Namitagam yung jari ba isabo? Karigado nga nalaw sinbi ba no? Isagi mo tayo hangoy nalaw sinbiyo. Isabo yung hanbiyo. Mapa oiriba bira amadi dolen. Tengthana kapangamdrabasu thamoygi maisakti. Nupi oiriba sing asidagi taba nate. Masabu aroiba oina nungsina yengzay. Mapi sadum tay. Khangba ngambagi pangan laikhidre. Mikup khara leiraga. Manglemgi asib hakzang adogi mathomungang pangthokladuna. Nungsiraba masabu thanamduna yumda amuk halaknare. Sanadi mathanata magi kada changduna. Hipthaduna. Helay. Karigi asuk yamna laibak thiyan bano. Aigi ibongbu. Aigi ibongdo. Nugay ba sarong amatat paganda na. Karigi laksan birino. Ay mga pumin pang minagadawayam na lady. Asumna, numit kaya ni Hawkre. Sana hauzikso mabung muning sing duna kapalipte. Adobo sana mapukning dison haramte. Mabung na tawga da bawat hawba tawdang pumnamak. Sana na mabung gidamakta tawgani haina sana lay kirami.